Tervist! Minu nimi on Madis Vasser ja mina puutun virtuaalreaalsuse teemadega kokku igapäevaselt. Seda ühest küljest Tartu Ülikoolis, Arvutiteaduse instituudis, kus ma olen doktorant ja uurin virtuaalreaalsuse abil seda, kuidas meie aju töötab. Kui sellest aega üle jääb, võib mind tihti leida sellisest asutusest nagu Futuruum, kus me arendame virtuaalreaalsuskogemusi, nii meelelahutuslikke kui hariduslikke ja võimaldame inimestel neid siis ka kogeda. Ja kui sealt ka aega üle jääb, võib mind tihti leida Eesti virtuaalreaalsuskommuuni üritusi organiseerimast. Ja see on selline kogukond, kes koosneb virtuaalreaalsuse arendajatest, suurtest entusiastidest ja huvilistest. Ja selle kogukonna eesmärk on siis teha nii, et virtuaalreaalsus oleks Eestis võimalikul heal järjel ja inimesed teaks sellest. Nii et nendest positsioonidest lähtuvalt ma täna teile natukene räägin, aga ma vaatan kella, et ma tunnen, et ma jõuan kohe päriselt ka lavale, nii et jätkame kohe juttu. Nii, vabandan. Kiirel ajal vahepeal tekib tunne, et peaks olema mitmes kohas korraga. Et siis oli hea, et mul oli siuke virtuaalne kloon, kes tegi intro minu eest ära. Jah, nagu Digi Madis ütles, siis tõesti olen suurem osa oma ajast Tartu Ülikoolis ja informaatika teaduskonnas uurin virtuaalreaalsust ja rakendan seda teaduse nimel, samal ajal ka sellises ettevõttes nagu Futuruum. Pakun sama tehnoloogiat nii hästi kui võimalik ka laiemale publikule ja siis Eesti virtuaalreaalsuskommuunis üritan hea seista selle eest, et eestlased teaks, mis see virtuaalreaalsus on. Ja nendest positsioonidest lähtuvalt ilmselt jääb mulle, et ma olen selline jõhker entusiast ja tihti on minu tiitli taga, et virtuaalreaalsuse evangelist, kes tuleb ja kuulutab tõde ja tulevikku ja on kõige suhtes hästi optimistlik ja tahab teid kõiki ümber veenda, siis samas ma tean ka, et selline liigne optimism võibolla on pigem nagu kahjulik, et esiteks pooled inimesed lähevad kohe selline eituse peale, et ma ei usu seda, see ei saa olla nii vahva. Ja teine pool, kes läheb selle kaasa, saab järsku äkki võibolla liiga suured ootused ja siis kui kogeb seda päris asja, vaatab, et ei olegi nii äge ja siis ka pettub. Nii et ma tahaks rääkida sellest, mis ma siin ise olen viimase 4 aasta jooksul selles valdkonnas näinud ja avastanud ja olla siis siukene realistlik, ehk siis mulle meeldib siuke hea eestikeelne sõna on virtuaalrealist. Ja rääkida, et kuidas siis seda tehnoloogiat mitte nagu kauges tulevikus kuski, vaid nagu homme hakata Eesti hariduses mingil moel kasutama, sest huvitavad võimalusi selleks tegelikult on. Ja tasub alguses nagu ära defineerida, et mis see teema on, et ei saa eeldada, et see on kõigi jaoks üheselt selge. Virtuaalreaalsusel on hästi ägedaid eestikeelsed vasteid, siin on tehistõelusus, kübertegelikus, neid on veel huvitavad tiitsõnad kõik. Kui keegi suudab ühe sõnalise mulle pakkuda, siis ma kogun neid, öelge mulle pärast. Aga see on hästi lai spektrum erinevatest tehnoloogiatest, aga siis kui mina sellest räägin, tavaliselt ma räägin sellest hetkel kõige vingemast variantist, mis tavaliselt näeb välja umbes nii, et sul on mingisugused prillid peas, nii et su nägemismeel on siis nende seadmete kontrolli all, tihtilugu on ka klapid kõrvades, et helimeel oleks asendatud ja et asja oleks ikka võimalikult ehe, siis sul on tavaliselt mingisugused puldid ka käes, et sul oleks võimalik kuidagi interakteeruda selle virtuaalse maailmaga siis väga loomulikul moel, et mitte klaviatuuri ja hiirega, nagu ma siia ma ei ole marjunud, vaid niimoodi, et tahad midagi võtta, siis võtad. Ja teine oluline pool seal on see, et ka see sisu on selline, et kuidas eristada virtuaalreaalsust lihtsalt mingitest kummalistest prillidest on see, et läbi nende prillide nähtud sisu tekitab sul tõesti tunde, et kui sa oled mingisuguse plangu peal, mis on hästi kõrgel, kuigi sa tegelikult oled siin ruumis ja sul on sire põrand all, et sul tõesti tekib tunne, et ma olen hästi kõrgel, hästi hirmus on. Et kes juba on jõudnud proovida teisel korrusel ruumis 203, kuidas on olla kõrgel,
siis need teavad, et kuigi sa nagu kognitiivselt oled Jumala veendunud, et kõik on hästi, siis su silmad ütlevad sulle muud ja kuna süsteem on nii elutruu, siis sa tõesti hakkad natuke karjuma mõnikord, kui sa kardad kõrgust. Et see on see, millest täna nagu põhiliselt juttu tuleb. Ja teine valdkond on, mida peab ka puudutama, sest sellest ei saa üle ega ümber, on liitreaalsus, millest on ka räägitud juba aastaid ja erinevates versioonides. Jällegi ägedad eestikesed variantid on rikastatud või täiendatud reaalsus. See on siis virtuaalreaalsuse mõnes mõttes nagu vastand, et kui virtuaalreaalsus on see, kus sul on prilli peas ja saad täiesti uues keskkonnas, liitreaalsus on see, et sa oled ikka siin reaalsuses, aga sul on mingi asi juurde pandud, et see klikke näiteks siin laua peal, seda tegelikult ei ole, aga mina oma prillide või mingi seadme läbi näen seda. Et seda ongi kahte liiki, et kas läbi mingite prillide, nii et sul on käed vabad, või siis läbi nutiseadmete. Ja eks need eksperdid selles valdkonnas ja need, kes on selles valdkonnas tegevad, juba mõnda aega nagu on seda meelt, et ühel hetkel need asjadest sujuvalt ühilduvad, et me hakkame rääkima mingist kolmandast terminist, mis ongi kas segureaalsus või midagi taolist, kus ühel hetkel sul on vaja kogu maailma näha, siis sa võtad nagu oma virtuaalsust vähemaks ja teisel hetkel on vaja nagu minna mingisuguse molekuli väga sisse, siis sa oled seal virtuaalreaalsuses. Et sellepärast ma nüüd alati käsitlen neid asju koos. Aga nende asjadega on üks suur, hästi suur aga. Et ma justkui oleks nagu natukene Lauri ettekannet varem ette näinud, kuigi tegelikult ei ole, aga ma arvan ka, et väga oluline on kõigepealt küsida, et oota, miks sa sellest üldse räägid? Et jah, on ägedad uued tehnoloogiad, mis on juba meie ukse ees, aga mis siis? Nagu, on ägedad, aga miks me peaks seda hakkama praegu kuhugi haridusse suruma sisse, et mis kasu ta toob? Et see, et tehnoloogia on lihtsalt uus, ei ole tingimata nagu hea argument, et nüüd rakendada seda suurel skaalal. Ja mu eesmärk ongi siis ehiteks näidata, et mis võiksid olla need võimalikud vastused sellele miks küsimusele ja siis natukene ka seda, et mida, miks, kuidas ja mida. Et täpselt sama valem on, nii et läks hästi. Et kui ma ise sellest teemast räägin, siis minu jaoks on kujunenud mingisugused punktid välja. Näiteks üks kõige labasem võib-olla on see, et kui ma ise näen, et selle tehnoloogial on hästi suur potentsiaal, just erinevate, väga erinevate kogemuste tekitamiseks, siis esimene punkt, et üldse sinna punkti jõuda, et keegi saaks hakata päriselt seda sisu kogema, tuleb lihtsalt inimesed teha selle tehnoloogiaga tuttavamaks. Et väga tihti on esimene kogemus see, et inimesed paneb pildid pähe ja ükskõik, mis sisu sa näitad, jumala suvaline. Lihtsalt see, et inimene on järsku täiesti teises visuaalses keskkonnas, see on tema jaoks juba piisavalt äge ja see, mida sa üritad seal sees edasi anda, see on jumala suva. Et lihtsalt ja sellest ei saa enne üle, kui et tuleb inimestele kõigepealt lasta siis see niisama kogemus ära kogeda. Et ise oleme seda mingil määral juba teinud, aga see on niisugune aeganõude protsess, see on niisugune üks inimene korraga. Aga see on esimene samm, sellest ei saa üle, sellega tuleb mingi hetk alustada. Ja kui see hetk on saavutatud, et inimesed hakkavad kas sisule lõpuks tähelepanu pöörama, siis mis võiks olla virtuaalreaalsuse pluss võib-olla seniste meetodite võrdluses ongi võib-olla see, et saad mingid teemad teha väga palju huvitavamaks, kui nad tavalise õpilase jaoks tavalisel koolipäeval tavaliste vahenditega võib-olla on. Et meil oli hea näide siin enne seal demoruumis oli 3D modelleerimine, mis võib tunduda siukene, et see on küürutud arvuti taga ja siis pead hästi ebamugavad seal hiire ja klaviatuuriga õppima mingi keerulist programmi. Aga virtuaalreaalsus lubab neid asju teha palju intuitiivsemalt, et sa võtad oma käed ja hakkad lihtsalt modelleerima. Ja siis sealt saab edasi minna, et aha, et vaata, sa teed nüüd geomeetriat ja see matemaatika ja nii edasi. Ja lisaks kõik võimalikud muud kogemused, mida tavavahenditega on võib-olla väga keeruline edasi anda või inimestel on, kellel puudub väga hea fantaasiameel, nad ei jõua selleni, et miks see asja äge on, et siis on võimalus seda natukene rohkem nagu äratada seda huvi. Üks hea punkt võib olla huvitav on siuk, et kui inimene panna nende prillide sisse, siis me mõnes mõttes võtame ta ära ülejäänud maailmast ja selle ülejäänud maailma ahvatlustest. Ehk siis kui inimene on seal seadme sees, siis põhimõtteliselt kogu tähelepanu on sellel, millel sina tahad, et seal tähelepanu on, et see on siukene super fokuseeriv vahend.
ja võib-olla ka laiem huvi jälle tehnoloogia vastu, kui meil on siin tehnoloogia väga oluline ja Eesti tuleviku suund, siis see on nagu väga siukene subjektiivne punkt ka, et minu enda tee informaatikas tegelikult algas sellest, et ma kogemata sain virtuaalreaalsuse pilid pähe ja vaatasin mingi, et nüüd on võimalik koodida terveid maailmu, mis enne oli minu jaoks siuke, et sa koodisid lihtsalt mingi äppi ja siis see oli tore asi su mobiilis, aga nüüd saab teha terveid maailmu, mis see asi on, andke mulle rohkem. Et siuke kaasnev efekt. Aga alati, kui ma siukse asju räägin, on kohe ka võimalik tulla ja panna igale punktile vastu lause, et aga miks mitte? Et selles mõttes, et miks mitte? et miks mitte? Ja ma mõtlesin, ma käin need punktid ka üle, sest mulle meeldib, kui inimesed ei peaks mõtlema kogu selle ettekande vältel, et aga siin on üks asi, millest ei ole rääkinud ja see kindlasti on hästi negatiivne ja siis ma ei kuula üldse. Ja ma üritan neid siis kuidagi katta. Et üks oligi see, et uus tehnoloogia ei ole ju tingimata alati hea ja kuidas me üldse teame, mis see uus tehnoloogia meiega teeb. Siin siukene vastulause oleks siis see, et virtuaalreaalsus tervikuna on tegelikult üsna vana valdkond, et me räägime umbes 20 aastast, aga varasemalt on olnud pigem nagu kuskil teadusasutustes, hästi varustatud teadusasutustes ja mis viimastel aastal on siis toimunud on see, et tehnoloogia on läinud lihtsalt nii palju odavamaks, et ta on läinud rohkem massidesse, kuigi veel mitte igale poole. Et sellest mõttes ta ei ole uus, aga ta on tavainimesel võib-olla uus. Nutisõltuvus alati tuuakse välja, et me juba nii oleme terve päev ekraanid, aga miks on veel üks ekraan olema liimitud meile näkku? Väga hea point ja kindlasti virtuaalreaalsus kogemused praegu ei ole sellised, kus sa tahaksid olla päev otsa sees, sellest ei jaksa. Silmad väsivad ära, mis on ikkagi ekraan, peavasib ära, sest brillid on rasked, kes juba on proovinud teab. Aga siin jälle võiks teistpidi vaadata, et oluline on ka see, et mis sa seal sees teed. Et me lõpuks jõuame sellene, et sisu on oluline. Et selle nutisõltuvuse kama moodi, et hea analoog, mida ma olen kuulnud, on see, et küsida, et kas süstlad on head või halvad. Sõltub sisust. Et võib teha väga palju head, võib teha väga palju halba, sõltub sisust. Et samamoodi nutisõltuvuse ekraanidega on see, et üks asi on lihtsalt päevotsa jõlitada, aga kui sa tegelikult päevotsa loed Wikipediat, siis see on väga palju teistsugusem efekt kui see, et päevotsa mängid midagi. Ja virtuaalreaalsuse puhul samamoodi, et me saame seda kasutada meedialahutuseks, aga nii palju üks enamaks veel. Küsimus, mis eelne kord, kui ma olin ühel ettekandel, oli kõige populaarsem, on see, et mis on selle mõju aju tegevusele. Ja ma ütlen, et mõju on hästi drastiline, sest ta muudab su aju. Samamoodi nagu päris elu muudab saju. Et sa saad kogemuse ja nii aju nagu toimibki, et ta kohaneb kogemustega. Et virtuaalreaalsus selles mõttes ei ole mingit moodi uus aju mõjutamine mingite maagiliste lainetega, et see on ikkagi lihtsalt selle olemasolevate teadmiste lihtsalt kasutamine uuel moel, et ta ei sihesta midagi kuskilt kõrvast maagiliselt, et see on lihtsalt uued kogemused, mida nüüd on võimalik teha natukene efektiivsemalt edasi andes. Teadusuuringud ei ole leidnud, et inimesed zombistuksid. Olen otsinud pingsalt neid teadusuuringuid. Ja viimane punkt on see, et see on väga uus tehnoloogia, nagu ikkagi tavakasutajate mõttes, kooli mõttes eriti, et ta kindlasti on keeruline ja kindlasti on kallis. Ja mõlemad vastavad tõele, aga ma räägin natukene sellest, et kuidas teha vähem keeruliseks ja vähem kalliks, sest võimalused selleks on olemas juba. Kuidas liitreaalsust teha? Seda on isegi mitmel pool juba, ma tean, et ka HITSA konverentsitel vahelem räägitud, et klassikaline meetod on see, et sul on mingisugune naljakas QR-koodi laadne toode kuskil seina peal või laua peal ja siis sa oma mobiiliga lähed sinna juurde ja siis on tore asi selle QR-koodi asemel. See on see vasakpoolne piltena vähem ja kui sa tahtsid teha niimoodi, et sa tervest tuastad ringi käia, siis sul ei vaja tervest tuba täis kleepida sellised markereid. Aga mis nüüd on toimunud just eriti sellel suvel, et kui ma võin rääkima, mis nüüd jah praegu toimub, siis sellel suvel on läinud tehnoloogia või see tarkvara seal liitreaalsuse taga taustal oluliselt paremaks, nii et nüüd on nagu realistlik see parempoolne pilt,
et sul on klassiruum ja see klassiruum ise ongi see marker. Et mobiilseadmed saavad juba väga hästi aru, et kus nad ruumis liiguvad ja selleks ei pea olema mingisugune 3 kaameraga imelik kaamera telefon, vaid täiesti tavaline üks kaamera. Ja mida see võimaldab tänu sellistele vahekihtidele on näidatud näiteks siin videos. Just heli võtta isegi maha. Et nüüd, kus mobiiltelefonid on oma keskkonnast üsna hästi teadlikud, on võimalik hakata tegema palju suuremaid ja interaktiivsemaid liitreaalsusrakendusi kui varem. See avab väga palju huvitavaid uusi võimalusi. Istutada see virtuaalne tegelane või virtuaalne objekt vägagi veenvalt inimeste igapäevareaalsusesse. Ja see on, kui uskud reklaami, see on siis nagu filmitud otse läbi mobiili, et objektid püsivad umbes seal, kus sa nad paned, üsna hästi, saavad enam vähem aru, kus ümberringi valgus ja varjud on. Nii et, et tekitab uusi ja huvitavad võimalusi. Ja ma otsisin ka siukse hariduslike rakendusi kohe. Ja üks, mis mul hästi silma jäi, oli siukene lihtne anatoomia. Et sul on elusuuruse skelett, keda päriselt ei ole seal, aga läbi oma nutitelefoni sa näed teda. Ja nüüd sa võid vabalt talle lähemale minna, skaneerida sisse ja välja. Ja see on hästi interaktiivne ja püsib üsna hästi seal, kus sa ta algselt panid. Nii et ilmselt on natuke imelik temast läbi minna, sest sa ootad, et nüüd tuleb mingisugune vastupõrge. Et see on üks asi, mida rõhutada, et need kaks tehnoloogiat ka virtuaalreaalsus ja liitreaalsus, et iga üks on nagu mingiks asjaks väga hea ja mingiks asjaks pigem nagu kohmakas. Nii et ma ise ka olen praegu kahe vahel, et mida millega täpselt teha, aga lihtsalt näidata teile, et siuksed asjad on põhimõtteliselt juba olemas, et need ei ole enam kauge tulevik, need ei ole mingid hologrammid, mida peab ette kujutama, vaid need on hologrammid, mida saab siis läbi väikse akna juba piiluda. Teine äge rakendus on selles, et kui ma rääkisin, et liitreaalsus ja virtuaalreaalsus hakkavad nagu ühinema, siis ja skaalat saab hästi suureks puhuda, siis siin on üks vahva video, ma ei ole selle organisatsiooniga seotud, lihtsalt neil oli hea video, kus keegi pani lihtsalt oma päikesesüsteemi, mis on hariduslikult väga kaheldava väärtusega, sest planeedid on täiesti lambis suurusega, aga lihtsalt mõte sellest, et nüüd sa saad oma kooli õue peale panna päikesesüsteemi ja kõik, kes vaatavad läbi nende prillide, näevad, et õpetaja autos see lendab kohe maakera sisse. Ja siis saab jälle seda kasutada, kui õppemomenti on, et noh, et kui kiiresti see pall tegelikult siis peaks lendama ja nii edasi. Aga lihtsalt, et see tehnoloogia on sellel suvel siis selle suure hüppe teinud ja praegu arendajad seda rõõmsasti arendavad ja otsivad rakendusi. Lihtsalt, et panna teie aju natukene mõtlema, sest lõpus on meil siukene väike ajurünnak ka, ma loodan, me jõuame. Ja kuidas virtuaalreaalsus valdkonnas, see on see, millest ma tean siis natuke rohkem, sest seal ma olen kauem sees olnud, et üks äärmus on see, et sa võtad pappkarbid ja paned sinna mobiiltelefoni sisse ja siis vaatad videosid. Et see on mõnes mõttes äge, aga samas hästi piiratud, et sa saad vaadata seal videosid ja see on enam vähem kõik. Ja kui me tahaks minna nagu vingema poole peale, mis on oluliselt kallim, siis ideaalmaailm on muidugi see, et koolides on need seadmed ja arvutid ja personal, kes teab nendest kõike ja oskab neid igapäev tööle ja kinni panna ja hooldada, siis ma usun, et nagu lähiaastatel seda ei juhtu veel ja ma isegi väga loodan, et seda ei juhtu, sest need seadmed on hetkel ikkagi üsna kallid ja nad on üsna piirtsakad ja vananevad hästi kiiresti. Ja sisu juurde me veel jõuame, aga et selleks iga kooli jaoks, kes praegu siukse komplekti, klassikomplekti jaoks ostaks endale, hästi tüütu. Aga et ikkagi lähiajal seda huvi võib-olla rahuldada, siis mis on juhtunud nüüd eriti just sel suvel, eriti just Eestis, eriti just Tallinnas ja lähiümbruses on see, et on tekinud siukse mängukeskused, kuhu inimene või terve klass saab tulla ja need samad seadmed siis endale pähe panna. Üks on meil Tartus, kus on niimoodi 3 boksi, ja kus meil juba järgmine aasta Tartu kesklinna kool vist tuleb niimoodi anatoomiat vaatama lähemalt ja järgmine nädal avame Tallinnas oluliselt suurema keskuse, aga point on siin selles, et kuna see on meil statsionaarne koht, mida ei pea igavord üles panema ja kokku pakkima, siis see toob selle hinna oluliselt alla, et selle asemel tellida meid sadade eurode eest kui kohale,
Praegu meil on vist hind kujunenud niimoodi, et see on 7 eurot õpilase kohta, umbes nii, mis on ikkagi ka suurem kui null, aga juba oluliselt lähem sellele, mis oleks kasutatav. Mitte igapäevaselt, sest sisu ei ole veel selleks, et igapäev mingisugust matemaatika õpikut avada virtuaalselt ja see ei olegi võib-olla mõistlik, aga praegu me ise vaatame, et nagu kas aine alguses inspiratsiooni tekitamiseks või aine lõpus teadmiste kontrolliks saaks siukest hästi interaktiivset ja endasse haaravat asja kasutada. Ja virtuaalreaalsuse sisu osas, et see ongi see, kuhu tegelikult tahaks teiega jõuda, et mis see sisu peaks olema, et kui me siuke tehnoloogia on olemas, et mida sellega teha. Üks asi, mida mulle välja pakutud varasemalt kuskilt on see, et kujutad ette, laps on kodus see sama e-koolipoiss, kes meil kuskil saare peal elab, paneb pillid pähe ja siis on klassiruumis. Ja siis ma vastan alati, et see on kõige mõtetum variant. Et miks sa peaksid nagu siukest asja tahtma teha, et meil on klassiruum on tekitatud selleks, et nagu see on kõige vähem ebamugavam viis, kuidas inimestega suhelda ja nad kokku tuua, aga virtuaalreaalsus lubaks meid minna hoopis selle teema sisse, mida käsitletakse, versus see, et sa nüüd istud seal ebamugavas toolis kuskil klassi tagavatsas ja näed, et õpetaja on üks piksel kuskil kaugel. Et siia tuleb suur rist, et ärge seda tehke kunagi. Kui keegi pakub teie sellist varianti, siis jooske ära. Aga variandi, mida saaks teha ja mida me oleme teinud näiteks, on juba paar aastat tagasi tegime sellise kiire pilootprojekti, kus me näitasime 4. klassi lastele päikesesüsteemi pärast seda, kui nad olid õppinud raamatust ära, et mis need planeedid on ja kus nad tiirlevad ja pöörlevad. See on video, see on Veeriku koolist, kes võitis vist digipöörde mingisugusel aastal 2015 või 2016. Siin ma lasen video enda eest rääkida. Kui heli on. Kui heli ei ole, siis... Mis see võimalt? Väga hea. Loodele! Ega super, räägi ole. Aga kas hirmus oli hea? Ei olnud. Nüüd ma mõtlesin, et ma mõtlesin, et ma läheb pitta millegi, aga nüüd ma mõtlesin. Väga lahe oli, jah. Sa ei vaadata. Kas see oli hirmus ka? Ei, natuke tukkeles oli. Kuidagi käis peal. Kas läheks teine korki? Sõna reaalne on hästi, hästi keeruline sõna, mida kasutada, kui sa kirjeldad virtuaalreaalsust ja siis ei oskagi nagu midagi öelda, sest see on nii reaalne, aga samas ei ole nii reaalne. Et see on üks suund, mida virtuaalreaalsus juba lubab teha, panna inimesed kui keskkonda või mingisse kogemusse. Ja teine suund, mille peale võib mõelda, et mainisime seda 3D modelleerimist ja joonistamist, ma näitan seda nüüd videona ka, et kuna see suhtlemine digivahenditega läheb läbi siukse tehnoloogia palju naturaalsemaks või intuitiivsemaks, siis on võimalik väga lihtsasti teha võrdlemisi keerukaid asju. Siin on näidelist ühest programmist, mis annab sulle 2 pulti kätte ja siukse lõputu tahvli, iga õpetaja unistus. Ja siis sinna tahvli peale või selle keskkonna sisse sa saad väga vabalt joonestada igast asju, ja pärast need siis 3D mudelina välja printida ja siis saadki öelda, et sa oled 3D modelleerija. Ja varem sellise asja tegemine oleks nõudnud sul väga pikka õppimist, et mingi programmi tundma õppimist ja oma nagu ideede ümber vormistamist kuhugi klaviatuuri ja hiire peale. Ja see on asi, mis põhimõtteliselt algorusel saate 10 minuti pärast proovida võib-olla. Aga ma pidin rääkima sellest, et kas see on realistlik, et ma siin hullutan teid ära, et vaat, siuke äge tehnoloogia on ja nüüd
hakkame kasutama. Reaalsus on tegelikult palju kandilisem. Et mäele jõuda omadega tuleb mitmest august läbi käia ja kindlasti paar korda põruda ka. Aga me ise usume, et see klassikaline olukord oli see, et oli munakana probleem, et kellelgi on seadmeid, sest noh, mingit sisu ju ei ole. Ja keegi ei teinud sisu, sest noh, seadmeid ju ei ole. Ja nüüd tundub vähemalt, et meil on vähemalt tekkinud mingisugune seltskond inimesi, kelle need seadmed on olemas, näiteks meie siin futuruumis, ja nüüd oleks ainult meil sisu, aga noh, keegi ei mõelnud enne selle peale, et peaks sisu tootma. Et siis meil endal on praegu igatahes plaan hakata seda sisu tegema just nagu Eesti koolide jaoks ja just vastavalt sellele, mida siis õpetajad vajavad, et siin on siukene kolmik jaotus, et kui küsitakse, et aga kes siis seda sisu peaks tegema või kus see tulema peaks, siis mulle tundub, et see on siukene kolme osaga võrrand, et esiteks siin on need tehnoloogilised inimesed, kes seda sisu oskavad luua, aga nad ei tea, mida luua. Siis on meil õpetajad, kes peaks siis ütlema, et mida luua ja nemad ei peaks absoluutselt teadma, kuidas seda luua, sest see on hoopis teine valdkond. Ja kolmandaks peaks küsima ka nende õpilaste käest, et mida nad tegelikult nagu teha tahavad ja meie oma nende meelelahutuslike arkaadidega oleme näinud, et üsna hästi juba teame, mis lastele teha meeldib ja me teame, mida me ise nagu oskame teha, et nüüd oleks seda kolmanda komponenti vaja, kus õpetajad tulevad ja pall on teie käes, näete seal niimoodi kujunduslikult. Ja öelda, et mis on see koht õppeprotsessis, kus te tunnete näiteks, et tavaliste vahenditega lihtsalt on üli raske inimestele, väikestele ajudele teha selgeks, et mingi asi, mingisugune neljadimensiooniline objekt on kuskil või kasvi nagu kau kolmedimensiooniline objekt on ju, et kui sa vaatad seda paveri pead, sa on mingi, ma ei saa aru. Või mul endal oli suur jahmatus, kui ma ühel hetkel sain aru, et ma olin näinud õpikutest, et planeedid on niimoodi ümber päikese ja ilus ellips on seal. Ja siis tuli välja, et tegelikult see kõik on ümmargune rõngas. Ja see alati oli kujundatud ägedalt ja valesti. Sest ma ei näinud seda kunagi 3D-s, ma nägin alati sellest perspektiivjoonist selles. Ma olin, oh jee, muidugi nagu, jaa. Suvel on lähemal ja talvel on kaugemal. Oleks mul olnud see kogemus juba noorest peast, okei, see käib kõik ringiratas, siis oleks jumal loogiline olnud. Et see ongi see koht, et ja ma tean, et seda peab veel palju rääkima, sest ongi keeruline hakata mõtlema nüüd sellest, et oota, nüüd ma saan panna õpilase oma asjades mingi kogemuse sisse. Et see võtab aega, aga aeg selleks võiks olla küps. Ja õnneks korraldajad siin panid juba hommikul lingi ülesse, et vaadata, et kui kellegi on idee, siis saaks seda ideed nagu jagada ja nüüd ma pole seda linki ise vaadanud rohkem päeva jooksul, nii et ma mõtlesin, ma klikin selle lahti ja loodan, et siin ei ole roppusi. Võibolla mõni õpilane märkas ka seda silti ja siis läks ise ja vaatame, kui siin avaneb, et mis need ideed on ja äkki saab mõnda nagu natuke põrgatada. Nii, saan suureks. Okei. Nii, vaatame, siin on kiirem moodus liikuda klassiruumist õpitava teema ruumi, näiteks geograafia, loodusteadus ja nii edasi. Ma saan aru, et see lahendaks probleemi, et koridorid on üle rahvastatud. See on ühest küljest õige asi, et mida need prillitootjad ise nagu näevad kaugemas tulevikus on see, et vahemaad mõnes mõttes muutuvad nagu mõtetuks, et täna ma olin hästi siukes multikaliku tegelasena teie ees alguses, aga kuna see läheb realistlikumaks, ja ehedamaks, siis ühel hetkel nagu ma ei peakski päriselt tulema Tartust siia teile rääkida, vaid ma võiksin olla digitaalselt siin teie ees ja rääkida samal ajal Tartus. Et see on üks asi, mida me ise ka mõtleme, et kuna selle futuruumi projekti juht olen mina, et siis ongi, et kuidas teha neid õppeaineid niimoodi, et seal oleks mingi osa siiski nagu tuttav, et kuidas sa vahetud nende õppeainete vahel näiteks, siis üks idee meil oli ka, et sul ongi nagu uksed, erinevates õppeainetes, siis kui sa avad ukse, siis sa satud sinna maailma. Et nagu ikkagi klassiruum, aga samas selline uuenduslik. Nii, erivajadustega lapsed saab viia keskkondadesse, kuhu nad ise ei saa minna. Ja see on variant, mida mõned muusiumid kaaluvad näiteks, et sellist mõtet olen kuulnud, et kui lennusadamal on lembitu allveelaev, siis seal on juba äge sees ringi kolada, väiksed koopad ja kuhu saab ronida, kui sa ei ole ratastoolis. Ja kui sa oled ratastoolis, siis sa ei pääse sinna. Aga kui oleks virtuaalreaalsuse versioon,
kus sa enam koged ikkagi seda sama klaustrofoobiat ja kitsaid kohti, siis see oleks ka nende jaoks väga hea kogemus. Kõige rohkem saaks sellest abi õpilased, kes on pigem visuaalsed õppijad. Siin on minu taust psühholoogias ütleb, et siukene spoiler on see, et me kõik oleme visuaalsed õppijad ja igate muute meeltega ka õppijad, et kui on uuringuid tehtud, siis tuleb välja, et lõpuks kõige paremini õpitsa siis, kui sa kasutad võimalikult palju meeli, et sellepärast selle virtuaalreaalsus on hea, et sa võid sinna lisaks visuaalsele ka heli panna, sa võid mingi tekste panna, aga just see, et ta nõuab sult rohkem, nagu, kui lisad seda, et sa nüüd paned silmad kinni ja kuulad õpetajat. Nii et visuaalsed õppijad, ehk siis me kõik saame kindlasti sealt mingit abi. Füüsikas erinevate mudelite ja teooriate tutvustamiseks. See on asi, mis kindlasti tuleb ja üks on mudelite ja teooriate tutvustamine, teine on näiteks mingit oskuste õppimine, et ma ise õppisin jongleerima niimoodi, et mul oli üks programm, kus ma sain panna gravitatsiooni poole peale ja see oli jube hea, aeg oli nii palju. Ja siis panin natukene kõrgemaks, aha, läks juba kiiremaks, panin veel kiiremaks ja siis saigi selgeks. Et ei pea kohe hakkama nagu sellelt makslevelit harjutama. Et, ja me siin metsakooli ettekandest oli ka, metsanduskooli ettekandest oli ka näha, et nad kasutavad ka simulatsioone ja sama saekaatri mäng on nüüd meil seal teisel korrusel olemas, pärast saate proovida. Et täpselt ka, et sa saad teha ka hästi ohtlik asju turvaliselt. Nii, mu aeg on täitsa läbi juba, jah? Olgu, siis kellel on rohkem küsimusi, siis tulge sinna teisele korrusele, kohe kui nüüd paus algab, siis ma räägin veel pool tundi. Aga äkki mõni küsimus tekinud, kindlasti. Mina kommenteeriks sul sellist asja, et mina sattusin ühele uuringule, või no mulle räägiti sellest. Et kui sa oled kuni 35 aastat, siis sinu jaoks see kõik asi, mis maailmas on nagu tavaline, normaalne. Et lapsi nagu üldse, see on tavaline asi, mis sa räägid, ongi reaalne, eks ole. Ja. Ei ole e-õppe, on õppe, eks ole. Ja siis kui 35 kukub ära, siis kõik tehnoloogiad, mis maailma tulevad, on sinu jaoks uued ja hirmutavad. Kui vana sa oled? 29. Mul on, veel on natuke aega. Ja, et mina olin, sain 35, kui tuli 3D printimine. No ei lähe minul see asi jälts hästi. Et mul nooremad kolleegid võtsid selle väga kiiresti omaks ja minul nagu ei lähe. No lihtsalt hirmutabki. Meie soov oleks ka see, et õpetaja saaks jääda ikkagi õpetajaks, mitte ei peaks hakkama mänguarendajaks, sest see on, sul ei ole mitte kunagi aega seda nagu hästi, nagu pooleldigi selleks õppida. Et see ongi selle liitreaalsuse ja virtuaalreaalsuse puhul eriti on hästi oluline, et see kogemus oleks tehtud hästi. Et kui sa niimoodi õhtul kontrolltööde vahel nagu viskad midagi kokku, siis su lapsed hakkavad oksendama lihtsalt, sest see on füsioloogiliselt väga halb, kui sa ei tee seal asju õigesti jätud asju. Et me näeme alati oma praegu visioonis ka seda, et me teeks ikkagi suukse tööriista ja õpetaja oleks selle tööriista siis suukene lõppkasutaja, et tal oleks ka võimalikult lihtne, see on, et ta valib välja, mida õpilane praegu kogeb ja siis ise saab juhendada kõrvalt ikkagi nagu kas kui kaardikeppiga kui vaja. Nii et õpetajas saab elamuste vahendaja. Jah, siukene diiler. Ütleme diiler. Ja diiler, jah. Nii. Et siis teisel korrusel, kõik, kes on plus 35, on kohustuslik ära käia. Otse trippist. Nooremad võivad minna pausile ja pärast tulge kindlasti tagasi. Trippist olla ja otse. Ja. Aitäh sulle. Aitäh teile.